Myślę, że to jest tak ogromne wydarzenie i same uczestnictwo jest niesamowitym przeżyciem. Są tak olbrzymie emocje, że właściwie ja nie pamiętam, co się na tej scenie wydarzyło. Są jakieś takie metafizyczne przeżycia, których nie da się opisać słowami. Myślę, że Chopin, tak jak dobrze wiemy ze źródeł, z różnych informacji, uwielbiał Bacha i Mozarta. I myślę, że ci dwaj kompozytorzy, w szczególności oczywiście, nie można powiedzieć, że tylko, w jakimś sensie przybliżają nas do twórczości Chopina. Grając 24 preludia, kiedy sięgniemy po preludia i fugi Bacha, możemy pewne podobieństwa znaleźć. Myślę, że właśnie granie Bacha i Mozarta. Ja także włączyłem do swojego repertuaru wiele utworów Schuberta. W pewnym sensie mi osobiście nasuwają jakoś taką duchowość i Schuberta, i Chopina, która jest poniekąd jakoś pokrewna. Dla mnie najważniejszy jest kontakt z publicznością, obcowanie ze sztuką i z takim nastawieniem wychodzę na scenę. Nigdy nie dodaję sobie jakichś dodatkowych bagaży związanych ze stresem, z jakimiś obciążeniami. Dla mnie jest to nobilitacja móc wystąpić przed publicznością. Najpiękniejsze właśnie w zawodzie muzyka oraz pianisty jest ta możliwość obcowania z żywą sztuką, która jest kreowana w momencie bycia na scenie i dotykania fortepianu. Dla mnie sztuka jest rzeczą najważniejszą. Myślę, że muzyka, a wcale nie konkurs, jest jednak tutaj zawsze zwycięzcą. 24 preludia są dla mnie szczególnym utworem. Myślę, że to jest jeden z moich ukochanych utworów Fryderyka Chopina. Gram je już dosyć długo, jednak zawsze jak sięgam po nuty i zasiadam do fortepianu, zawsze znajduje się coś innego. To jest kalejdoskop wszystkich uczuć i emocji, które Chopin przeżył w tamtym okresie. Ja bardzo często, pracując nad utworem, w pewnym momencie biorę po prostu nuty, siadam w fotelu i myślę na temat koncepcji. Myślę na temat prowadzenia głosów, jakby orkiestra to robiła, jakby klarnet prowadził, na przykład jakby fagot, w jaki sposób frazować. Myślę, że to w jakimś sensie przybliża nam to, w jaki sposób chcemy coś zrealizować na fortepianie, bez jakichś barier pianistycznych, bez barier ściśle fizycznych, tak, że czegoś jeszcze nie potrafimy. Ale wizja jest rzeczą najważniejszą, ponieważ tak naprawdę to, co mamy w głowie, do tego dążymy potem w pracy oraz podczas wykonania utworu.